Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya 17 tarík, 6 mac, 2021, añí Nur Fattar Gilla, onoráre Rohingya MCN ottú foila cúrur mazé. Ziyán ekkán kemma céruwa hoódde híyan zali diyé dé 240 gór. Sairgúa murubbi moijjé enkor 75 bosóror uore. Ei kemma céruwa yíanor, híanoré súta banai gutá maribólla kucíc gorér NUG olaye, Bormar militeri. Keén hoilé, yíanolla bóliyore bicí uggúa manúic furi zongói, kessú mane ki bina hosúre onzoliyore mori zongói hoddin bicí dukkór hotá, honikiyé bordac gorí nofaré, híanolla dukkózonok, bekkúne dukkó prokac goré. Duk goré, mani dilottú perecani zahér goríyore baade hoódde uggúa Céngor ukil, NLD, NUG partir Wenji, íbaye hoódde ki añára yían ekkán mouka faiyí, añáráttu ziyán lager híyan añára faiyí. Añáráttu ziyán lager honnán, yían world crime ot goillé, honnán world crime ot goillé hoódde 240 gór furi giyói, sairzone, sairgúa murubbi mori giyói, 240 ó noó, aró bolke hom eriya. Tóile sairgúa murubbi furi giyói. Iín bóle world crime ot goillé. Tóile NUG ola hoitó saádde ki, yían dase doñr ekkán issue óiye, issue yíanotte añára ICJ mazé, ICC mazé añára thain goríbolla bóliyore, thain za añára eçé bútore faiyúm, ei yían loiyore. Héndilla héndilla aró duwá ukile dase hoóiyoré aiccé. Eçé uggúa ukile hoódde ki, hoódde añára yar age hoódde militariye Arkanor mazé yó manúic fura diyé dé asé. Arkanor mazé, Rakháin elakar mazé Rakháin ókkoloré fura diyé dé asé en hoódde. Maijjé dé asé. Lekin musolman añára hodún, Rohingya koum, gumamar hoñsara, hoñsara dabbar fúainna uddá noó. Añára hodún de Rohingya koum, Borma ókkole añáráre hodún hoñsara dabbar, hoñsara dabba buli uddá noó tháre de, endilla hodún manúic añára. Kerme kerme zargói de yían hoitó saidde uá. Taráttu manúic moijjé sairzon. Ene guli mari mari félaiye korib 900 hañsahañsi foóñiccé goi. Kintu 300 tanik, 350 tanik cíkar goré Min Aung Hlaing e, ar bakigínoré cíkar nogoré. Hodin hoçé báiye hoó zani ítara en hoó. Tóile ar 240 gór fura diyé, sairgúa manúic furi mori giyói, híyan zodi ítarallá ICC r edde ICJ r issue noó bone de óile, ICC edde ICJ r zodi se thain zar part banai fare de óile, world crime ot goille de óile, doñr doñr crime asé de sairgán, zulum. Doñr doñr jurum sairgánottú zodi ekkán doñr jurumot goille de óile, mane world crime ot goille de óile, ítara hoódde ki eba world crime ot goillói. Manúic genocide goijjé, nosol hótom goijjé, furat di mari félaiye. Tóile zar mone zendilla ekkán báfot aiyé, héinla héinla hotá iín ítara eçé hoór. Tóile héndilla añára Arkanor mazé, Arkanor mazé añáráttu bekkúne kéyal gorí soó, añáráre hon kisímor Cóñço Gozilot, Rabaillát, Burá Iddarat, Burá Siddar Fara hoóde yíanot, ar héndilla Fúahali, Monnama, Hawar Bil hoóde, eçé ata hañsé Busidong elakat. Fura noó de de zaga honnán honnán yían sailé haçe de. Kiyá? Fura noó de de zaga sailé goni faribóu. Lekin fura diyé de zaga tuailé beggín fura di félaiye de héndilla ói faribóu, héndilla óibou. Héçe uddá Añárálla bóliyoré tará de noó tiya, de noó tiya, híin honókkan aró ítara sual ki nelaiyé, híin hoóde añára Rome Statute hoóde zibá ICC r eggúa asé, íbar mazé añára de asé lamme thú nogorí. Hone hoóilde, sai asóra zibá, hé sular mazé asóra accíl NLD party. NLD ye hoiyé dé, añára hoóde Rome Statute mazé tokiya sain nogorí. Hétolla añáráre honó fásai nofaribó. Ehón zaiyóre tará yó de, yá yó de tará Rome Statute mazé tará de yá yó sain nogoré. Tará keéngorí yá ítararé eriyar part bonibó. Nizalla óile asé, ar zonolla óile nái. ICJ mazé añára sain nogorí, añáráre keéngorí tará mooddimat dakibó, en hoói hoói accíl de añára bosottiya NLD party ye. Aijja ki NLD party ye sain goijjé né? NLD party ye aijja ítarar maincé, NUG r maincé hoódde, hoóde ibá World Crime ot goillói, añára hoóde iman ICJ mazé de ICC mazé góliyoré, iín tainza, giya di fariyum añára. Moza loi fariyum, hotá ar iyan fura di felaiyé, ítare dór, en hoi fariyum. Híyan hoiyóre moddima yían ene ítara thain gorí faribó de. Héçe moddima tuli, héçe moddima yían bammu bañdí, moddima bañdí, ekkán decótti moddima bañdá foribó. Rohingya zendila bañdí endila, honókkán decótti moddima bañdá foribó. Moddima bañdí ítarar ukil hóros dibolla ei nun thiañ hoçé. Lekin Rohingyattu goijjá asé dé, héçe ekkána gorí át gola diyóre kúsari dil uddá hammán ói zargói. Yían nogorér kiyá, Bormá koumor átottí hókumot zaiboi dé ítara hoi fare. Bormá koumor átottí sorkargiri zaiboi dé ítara hoi fare. Gile gomottu furai giyói, dain sum. Ziro ói zaibogói. Te talla Rohingya koumottí ukiló dóijja, moddima faiyá, dhigiri faiyá, Rohingya koume, Rohingya koumor fóti ekkini gorí sáñt diyóre, yíanor mazé gobá sákki diyóre age loi zomana yían nogorér, tará bóle World Crime or hoda, añára World Crime goijjé dé, héndilla document faiyí dé yían. Kemma ruwaz yían fura diyé, sairgúa murubbi zibá fuijjé, mori giyói, hóde híin hoda añára ki faiyí dé, ekkán document faiyí dé hoda añára. Tóile e halotor uore Rohingya báiyain ókkol, añáráre hítara Rohingyare Mog Bormá koume hodún hosára buli uddá nobuzé. Hodún hosára, hái bát tat hái zai uddá keñça tuñça fei de dé endilla uddá nobuzé. Kiyólla héçe tor sára betor óiye dé, kintu abbar ókkol betorot zoóra. Bangladecór kemot mazé tuáñlla lis asé, lekáleki asé, tuáñre siner, tuáñre thaimor uore báta der, tuáñre thaimor uore háibolla kissú der, dhail der, azzer, moris eppa ba soil 3 kiló der mace. Lekin Bormar mazé tuáñre híin uddá hone dibó, lis ó nai, kiccú nai, tuáñre híin uddá hone goríbo, buzíyore gorónnan behétor no bone, kiyólla zor goi de. Héndilla ekkán foñsa, zeçé tuáñre foñsa buli tháre, héndilla ekkán zagar mazé. Nozonnan bicí behétor óit fare, yián hoitó saidde. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.